na kero kende kare bali banene bane baro inchegendo mwiswe biranya ono rero litukuri arengeri nene gai anturago ne likoro kwa litukuri yokuri omutago okabere bweke gusi omutago is a ritual, the rites of passage, initiation. Twarokeira abana abayenga abangi nabagori bano bara twarusire simbole amatera ali agoterwe ngakiya ya bene rioka esiriagera abana abakoreki baba kunyora naende twaba ekieri arika ibone ngakiri yaye bone ekoera arika ne ruocha gitinga neye nekiare diribaro geto mwako urio igo urio etete mwako urio era mwiri pwechiri bwibere na 23 ekina kiare kiabo mbia mono twagokire kobaga yandi ntekega ndire gusiegima eriaga tumenye umugusi nabwate chingento cyale cyabakoro na nento nyore na ntoramo mbia ewe ekorese myaka tyakebe kyorokerari ese gusiye itonsi ngima abagusiye sababeta no rembari baga karensi ku cyamaiko no rembari baga kara ari gukimuna ari gukisemo kinde bari bokoro tibonsi montegererete tubwate kusiye andonsi sorabe no ba ari kinda rucyosiyemo no ba ari rungu senyera tubwate kusiye ito eriaga tunywe na ntumwa muzi na hende ntumenyete kemire gitu nabo kirega na hende paka kayendere boyiko abana ko bakire iburu abantu nambarushye simbole nabakambarushye simbole yoko yuri abana abeke oriyekiga ekiari arika ekiare kyo mwaka kiri wibere na 23 kiarete muisonga kiare ikene kiare in other words is a generation of another people we have given birth to bagokina ikinege songo nakwana kweke gusingena twaretire mu kiaro nde ogocha gukina aimo kichingako chingencho cheito intumwanya getinge buno mugusi eke kiabeire nyantura golero egentekia gekworo kyoborai bwabono no bwabosio ekiagara ekero bwatengako omanyete nokonyetumia nengencho yunero ekorenda oboiri nere ekorenda omonto nere ekimwanya bantu ekena kitwacha twatwarire ekiare kiarokwa ekiare kiarika ekiare negesangio abagisangio bagokorekanireke negento kiare ngo asomo gusi na nna kitoberete kitore igo twagokigwe ase chingencho ne chingako cheito chia mwanya getinge iki kiabeira buna togenderete iga omogambi Steve, this is wonderful chacha, this is wonderful yani eke negento kiaretiro oboirani obuya obomanyi obuya oboitangare ase oborai mboranguru ko nangaina ni morayona kerenga asa abantu baye kiare neri nani namaete kiago chigo chimotwaria naende twamanya kuborana ka kinyambinchu otanyara kulina mote tokwanyara chintoberanse tobwatige singoroko naki namba batoli buya mono ncherieta no mwalimu bino nyambane ngotoka sengako yeke gusi kia minto gusi director culture Kisii County buya mwana chacha bina rengo mheshimiwa bwe ward ya Ibeno kuikera 2022 ono ndoche ngumheshimiwa alika amangana ya gwakorera gana maya nanchi natebanga wikangicha yambe kirori ndore ngiki alika 2023 ekengere kieke na yoro ngo mitalika orosire kialeke ngenjo na inde kialeke ekenene mono abua chakiri na baro buboniga kona ngote yabangina nabaga bamintonga na inde yasati gatokonye nindumaite na ara muborie ngamangana gakoero mwako yonte bine ndo mwako na gorteki na karo igo mwako ni yasati gagotokonya tuguiko na inde nindo chengo murobirio no bororo aka hoteli kari gaito karenga ari re twaragere kuru hoteli ye echokoni yite yarenge kuru galime mangana ma yabana baragira mwarangire ona inde toigotete togotebia mheshimiwa alikanga bia mono na inde yaoro kiringa mangana alia no imwe gatare no mwaka nyachae okorrangi grasi ke mwaka nyachae nkwa igwete ekiareo amangana yega ekiareo amangana yaga gachire no mwaka liria
na ya karani gutu mheshimiwa alika kontenga mangana na ale buri utarale tera abantu bibeno ndagete mbaretere ikagaranga suka maya kama tebinga genda ngunya lente kumbe na yori mangana alenga maya okubukia emeroberio mwaka nyashari akarteki ya lenge ngo mheshimiwa gante mbi yamono asa mangana maya kwa akorire na intu no taramo naye na ndi tigenya sa gukonye okorera abantu bibeno merime menge nemeremerio gwenerete kera abantu bibeno mbaga netiemerimo buneje gwachakire na ndi yendo gendereti tende abagina mwacha iganga bono gende mwende musika abana abo toranga nagake ojukonya ugauncho kana ne uncho kana ni abana abo mubosike muna baso migwega mwabageka kuchinse mu chinsemo umo basa china ne mobairani oya gukare ninga naga gukare ne ndo chimaria okunyaraga wasi akama gutya kaendeke yakama ukahema bakabwenera igombi yamono asama kana mayo mheshimiwa alika naga niria maya na nije nyasati gakonye togenda kuchibosio wona kurwa iga tokwana kuchimuina aje singinchike kombe kia chacha memorial nkere muinaria nigo kurwa na otogochia ngetenga ntora kore ituko ntogenda muinaria na yande ndokwane kurwa abu tigante mbia mono umuriro abase mbasegeza umuriro gaiga abana baso migumba kama niyo gosegeza namoje mwaka nara igo yosegeza na abu ataringane limo wona cyari sionchweli ogati musiere nyamari kuroba ngoma yo mugusi ngoma teri kubuga bosa ngoma goroje kubuga ringana ndiro rero buna twachaiga twachakirie kiare kia Steve Alika kuru Mwaichuni Mwaichuni yale na bare umugucho Mwaichuni no mwabo bono togoteba iga abana aba buna twabarukia igana ndi twabarusiri nyomba twabaire gwacia ng'ombe na bantu basara runsanga nunchabo na keri nkero na mugayani asemechi yabo ringane rito tebe twasinga libebo Marita Steve Alika mwemsiwe godi ebeno lero ne rituko ryarengeria magoko twabate gekombe gikoruku nga Ben Chacha gose Chacha Memorial Cup ekombe ke Chacha krasirete na njita mangana y'emichezo mangana y'emipira kabate binga goika tobange tomuinyore na ko abantu moyo ng'omuntu kararire twagendereri negento keria ntite na lero ria bali rituko rya magoko asabana kolenterwe ndagera kurwe hoteli ejete nkuma Camelback yarenta kitchen kegotara gose kitchen kegotara yachaga iga abana bairwe omochere bairwe n'inyama mwa mbiya mono asokwerwa gocha kolentera abana baru iburu endagera na abalimu bachaga gosomia abana na kigokoro kyarenge umurero no segeswa buno gasegesirwe ekogera ntutageti twebe ekegusi yeito igongo te antu aminto tigatubwaterane na abaiboli balenta abana imbuya mono asokorenta abana na bantu kurwa tokandege timu ino aso okorora enkoyo ya kombe kigia Chacha Cup.